fórst að perum og ég fór í rass og rófu. Mér var stungin í steinin og ég fór að í rass og rófu. Það var alveg frábært, ég komst ekki út, ég fór í rass og rófu. Það var liti slett að fá ekki að fara í síman. Ég fór í rass og rófu. Já, farð í rass og rófu. Sigurjón kom og stakk mig í steinin. Fannst það ekkert sérlega yndislegt. Það var alveg framan að vera í steinin. Því Sigurjón var svo geggjaður. Ég held hann hafi verið fullar en ég til fannst að frábær. Það var alveg yndislegt. Það fór svo geðveikur rætan að leggja á. Já, farði í rass og rófu. Já, farði í rass og rófu. Nú kæði bíl, far sími, sími 9852737. Tíma pantanir á sjúkrahúsi eru flugvél. Ég fá til Djúpavogs og sá Djúpavogshæði. Grusk og limúla er á símanúmer 899935. Já, farði í rass og rófu. Já, farði í rass og rófu.